Čiro, što radiš to? Mešam, svako nešto. Ali pazi, ovo je sad reference snimak i ovdje jedan snimak u Zoru, gdje je još uvijek mešam. Evo tebe vrlo Ivica Vodnja. A ja ću ovo da dođeš da ovo da. Šta da gore malo? Ne, vuci ovo Ivici ovo. Šta radiš? Ovako, Ne, Ivici. Ja se ne mogu da pozivaju. Sad će refren, pa sad. Ako da učinu. Pa kaži. Što sam kao? Pomešaj mladiće, samo boju ne mešaj. To snimaj se da pomešaj, samo pomešaj zove. Snimaj! Samo akrio ne mešaj. Ah ja, real. Snimi svoju majicu. Das ist like fantastisch. Schnell! Čiro, mešaj za ribe. Da. Zamiri ovo. I ti to emulziju. To? It's like, oh yeah. It's like, I like your propulsion emulsion. We need more white in this. Jebiga kontam ima ona brate neku svoju tendenciju da stvori. Pa dobro. Ajde, možda je tako. Dobre. Za sad jedan uzor.